Hola a todos, yo soy Lina Martínez, yo soy odontóloga y el día de hoy vengo a hablarles de un tema que nos está afectando a la mayoría en cuarentena y es el bruxismo. Vamos a hablar de los síntomas y cómo podemos autoayudarnos en casa para mejorar. Así que bienvenidos a mi canal. En estos tiempos de cuarentena es muy común que tengamos ansiedad y estrés debido a que estamos mucho tiempo encerrados en casa, la convivencia con nuestras familias, las deudas, el teletrabajo o en algunos casos los que han perdido su trabajo, todo esto nos empieza a tensionar. Esa tensión se traslada de forma emocional y física. A nivel físico la sobrecargamos en nuestra articulación temporomandibular. Entonces eso hace que empecemos a presentar bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es el acto involuntario, es algo inconsciente que no nos damos cuenta que lo hacemos, en el que apretamos o rechinamos nuestros dientes. Existen dos tipos de bruxismo. El bruxismo diario, que es el que se presenta en el día, donde normalmente estamos ocupados escribiendo, estudiando, trabajando y apretamos los dientes. Y el nocturno, en el cual cuando ya estamos durmiendo el cuerpo está totalmente relajado, inconscientemente apretamos y adicional a eso empezamos a rechinar los dientes. No existe una causa específica para el bruxismo, pero existen unos factores que nos llevan al desarrollo de este, como pueden ser la edad. Por ejemplo, los niños también presentan bruxismo, pero con el paso del tiempo se va desapareciendo. La ansiedad, el estrés, los trastornos mentales, problemas en la mordida, también en la dieta cuando tenemos el consumo excesivo de alcohol o de algunas drogas, nos ayudan a que se desarrolle el bruxismo. ¿Y cuáles son los síntomas del bruxismo? El bruxismo nos ocasiona dolor dental, dolor de cabeza, dolor de cuello y en algunas ocasiones ese dolor se va a ir extendiendo hasta la espalda. Adicionalmente nos va a generar trastornos a nivel de los dientes, como cuáles se van a desgastar, se van a volver más pequeños, rectos, la encía se va a ir retrayendo por la fuerza que se generan en los dientes y eso nos va a ocasionar sensibilidad tanto al frío como al dulce. ¿Y cuál es el tratamiento del bruxismo? Es importante que siempre que tú veas este tipo de síntomas vayas a tu odontólogo. Es importante que veas que es un odontólogo que tiene el título de una universidad y que el lugar al que va sea una clínica o un consultorio que esté habilitado por la Secretaría de Salud para que te pueda prestar este servicio. Y así tendrás la satisfacción de que te están tratando de la manera correcta y con la mayor ética posible. ¿Qué hacemos en el caso de tratar el bruxismo? Normalmente se maneja una placa neuromio-relajante. Aquí les dejo una foto. Esa placa neuromio-relajante nos va a ayudar a empezar a controlar el bruxismo. Ella no nos va a desaparecer el bruxismo. Para desaparecer el bruxismo tenemos que empezar a controlar el estrés. Primero que nada, la causa que nos genera el bruxismo es el estrés. Debemos controlarlo para disminuir esa carga en nuestra articulación temporomandibular. Adicionalmente, pues en este tiempo de cuarentena es muy difícil ir al odontólogo y que nos hagan una placa y nos atiendan y nos den un diagnóstico y un tratamiento ideal. Por eso vamos a hablar de unos ejercicios de autoayuda que tú puedes hacer en tu casa para poder empezar a controlar estos síntomas y que no sean tan fuertes. Entonces vamos a iniciar con esos ejercicios. Inicialmente vamos a tomar aire. Inhalan. Exhalan. Nuevamente. Sostienen. Y botan. Eso nos va a ayudar a relajar toda la parte de la cara. Y vamos a hacer ejercicios de estiramiento del cuello y la cabeza para pasar a los masajes en nuestros músculos de la masticación. Entonces, vamos a llevar el cuello hacia el lado derecho, vamos a bajar este hombro y vamos a contar hasta 10. Listo.
Y hacemos lo mismo hacia el otro lado. Empujamos con la mano hacia la izquierda y bajamos el hombro. Contamos hasta 10. Listo. Ahora lo hacemos hacia adelante. Empujamos hacia adelante, estiramos la espalda y contamos hasta 10. Y hacemos lo mismo hacia arriba. Listo. Vamos a girar la cabeza hacia los dos lados 10 veces. Primero hacia un lado, luego hacia el otro. Probablemente van a escuchar que traquea. Lo vamos a hacer con cuidado. 10. Y hacia el otro lado. Ahora vamos a empezar a hacernos unos masajes a nivel facial para empezar a relajar todos los músculos. En este caso tenemos unos músculos que son los que nos ayudan en la masticación. Entonces vamos a empezar a masajear desde arriba. La frente, vamos a hacer unos movimientos apretando fuertes hacia adentro para empezar a relajar todos los músculos de la cara. Usamos estos 3 dedos. Hacia afuera, perdón. Vamos estirando. Como ojo también, en el cuello. Y empezamos nuevamente arriba, en las cejas, los pómulos, los cachetes. En los labios también vamos estirando hacia adentro, hacia afuera, perdón. Si sienten dolor es porque están tensionados esos músculos de la fuerza que hace. Entonces, vamos con el macetero. El macetero es un músculo que está aquí. En algunos se siente bastante, son bastante fuertes, bastante duros. Y vamos a empezar a hacer círculos. Ese músculo macetero va desde aquí, desde este huesito, que es el cigomático, donde van los pómulos, a este lado más o menos, y van acá hasta el ángulo de la mandíbula. El borde de la mandíbula, y vamos a empezar a hacer fuerza en esta zona hacia abajo. Fuerte. Ya saben, si duelen es porque están bastante tensionados esos músculos, y con esto vamos a ayudar a destensionar. Vamos a hacer en círculos, igualmente en círculos. Y vamos a relajar. Eso también ayuda a calentar los músculos de la cara y a relajarlos un poco. Y ahora vamos con el músculo temporal, que está aquí en esta zona del cráneo. Vamos a empezar a masajear, igualmente haciendo círculos, duele bastante esto. Y luego vamos hacia arriba, estirando, hacia arriba, hacia atrás.
Volvemos con los círculos. Y listo. Por el momento, esos son los ejercicios que debemos hacer para empezar a ayudarnos a mejorar los síntomas del bruxismo. Muchas gracias por ver este video. Si les gustó, denle like, suscríbanse a este canal, compártanlo con todos sus familiares, amigos. Yo sé que a muchas personas les va a ser muy útil esta información y por favor, quédense en casa, lávense las manos cada 3 horas, disfruten con sus familias, invéntense algo, no hagan nada, como ustedes prefieran. Chao, chao.